Sov tiag tiag. Nrog Foom los tuaj thaij Foom txoj nkauj, tab sis kuv tsis muaj nyob, kuv tuaj thaij Foom lawv xwb. Peb tuaj thaij puag nram hav liaj puag nram no, tsis mus no puag tom. Plaub tug phab ej tom no. Tsis au, dag xwb tsis au, 8 xees xwb no mas li. Es Foom, koj txoj nkauj no muaj npe hais cas? Tsis muaj nyiaj txhob maj tham hluas nkauj. Zoo tiag tiag. Zoo tiag tiag. Koj mas haib tiag tiag. Haib tiag tiag li no koj na. Yog kuv nta kiag koob tuaj no mas haib yog haib thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj thaij ib txoj nkauj muaj lub npe hu tias tsis muaj nyiaj txhob maj tham hluas nkauj no na yog. Ces tus no yog ib tug uas phab ej, nws yog tus laus pam muaj nyiaj tshaj plaws. Nyob zoo, saib koj kab paus muaj nyiaj pes tsawg? Muaj ntau. Muaj cov xov txoj no kiag, cov xov txoj no thiab cov xov txaj. Thiab txais ntawd los kuj tseem muaj, tseem muaj cov npaim no kiag thiab. Ib xyoos nkawd yom. Koj txhob txaus nkauj mas. Ces peb thaij ntawm ib co pas noom na. Nrog rau peb kuj coob leej kawg nkaus li, nrog rau tus tij laug A Lis uas nws kuj thaij tau nkauj zoo tshaj plaws nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no. Ntawm no na nws thaij txoj nkauj no yog 7 xees kij.